Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 6, karian 27 khou rui 38. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Alat nking bammei nangniw khou ai rui sa e, nangniw ta zauczihmei nunc ta nzian o, nangniw ta karaengmei nunc khang gaymei swlou tio, nangniw ta siangloumei nunc khou suaihiamlou tio, khatni nangniw khou latsi latrou saloumei nunc khang huayneylou tio. Nang biang kaphipui thei, kabiak akhat tei ni nzuhlou tio. Nang phey asut kanmeipu tei rui nang tuang thiula ni laa ni tu thei tii tio. Neimei guay khang tii tio, kumna thowkumhmei rui nang tuang laa kan ni thei, hei tei nei dat ri tho. Meickai rui nang khou swlou pwtu laa nimei tei nang rui meickai khang swlou tio. Nang rui nangniw ta nzianmei nunc na ta nangniw nzian ni thei, nangniw ta thuanc kulou khang tabui tuang naina cho? Nuanmei nunc tei sini kaniw ta nzianmei nunc ta thu nzian mei de. Nangniw khang gaymei swloumei nunc khang na tei nangniw gaymei swlou e thei, akumhna nangniw suaihiam laatow nina cho? Nuanmei nunc ni hei tei kumna sw de. Khatni nangniw khang khanglou dat nimei nunc na khang nangniw tiipoulou e thei, nangniw ta thuanc kulou khang tabui tuang naina cho? Nuanmei nunc sini tiiloumei zu tei khanglou dat khang nuanmei nunc khang tiipoulou mei de. Tiki nangniw ta zauczihmei nunc ta nzian o. Kaniw khou gayna swlouna ramh khatna sini tiidat pung e twmei ning makna tiipat ro. Kummei thei nangniw tuang swan dai puni, khatni nangniw kauhliangmeipu nac nunc sw puni. Kalam thu, kamei rui thuanc ku thay makmei khatni meic simei nunc ta sini zauc nzianloumeipu de. Nangniw Pu zauzian thaymei kumna nangniw ni zauzian thay o. Latzan sw riu, kum ti thei nangniw ta latzan sw mak puni. Khuay phu riu, kum ti thei nangniw khuay ni phu mak puni. Kuaklou o, kum ti thei nangniw ta ni kuaklou puni. Tii o, kum ti thei nangniw khang tiilou puni. Baanv daihna, nim keyna, kanuk padikna, nsuang liamna, nangniw pam khou guang bunlou puni. Kalam thu, nangniw rui ndatmei dat tei rui nangniw khang ni ndatlou dat puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei azai kaina guay thiu. Nthanmei Paul rui Kolosimei nunc khou hymei tadin, kabamv 3, karian 12 khou rui pamei ganv khou aniu kumna pa tow e. Nangniw hei Ravguangc tuang mei nunc e, kamei rui nzianmei, kapahloumei nunc e, hei zaeng rui nzian thaymei, zauzian thaymei, niamhmei, lungning zaenghmei khatni khaeng thaymei rui pheyban piu kum piu o. Khat khat ruc khou khaenglou kari o, khatni nangniw thowkumhmei ruc khou pian makmei tuang nai thei, khat khat ta kuaklou kari o. Poubauhmei rui nangniw ta kuakloumei kumna nangniw khat khat ta kuaklou ni nai e. Mi guay ruc khou nangniw khat khat ta nzian o. Mi hei rui nangniw ta lung khatna swna bang kariulou puni. Khrista tuang chuzaenghmei tei rui nangniw lungc khou chaengzay bam kandiu tho. Kumna Khrista tuang lat nangniw lungc khou changkhiuna nai kandiu twna aniu khang kadihlou e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina sei tuang gaychamv khou aniu khang gay kanmei, nthuk kanmei tuang latdanv akhat salou e. Samei ki thu, mi tuang latdanv hei kung e. Aniu ta zauczihmei nunc khang, zauczihmei nunc ta nzian khang twmei latdanv hei kung kanmei tuang latdanv e. Kamei ruina samei lat hei kiu talihmei lat ram mak ge. Zauczihmei ta nzian khang twmei hei tuang kung kanmei tuang lat e tiki, mi hei Khristianmei akhat rui tu kagun kaga nai kanmei tuang latdanv, thuk kanmei tuang latdanv the. Nzianmei akhatni ganv khat ta kuakloumei hei twmei hei Jisu Khrista thei laymei the twmei dinc pat ngampui tuang e. Aniu tuang society khou neihlamei kahaw e thei, pianmei kahaw e thei, pumgay zaygaymei kahaw e thei, nzianmei le kuakloumei khou akhatni aniu ta zauczihmei ta nzianmei khatni kalum khaloumei di the. Heikumbi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina sei latdanv padeih tiilou e. Latdanv khatna lung khou tei ruina latdanv padeih salou ni. Nzian o, taanv gay talou tiu, suaihiamlou tiu, rav kalumlou tiu twmei tuang latdanv aniu khang nthukna salou e. Nang kai kai gay kanimei ta nzian ni nai, ni salou e. Tiki zauczihmei ta nzian ni nai samei khou e. Kung ni kung mak cho? Kung e. Sarim ram kung de. Zauczihmei ta nzianmei twmei hei aniu khang thu mpeyna kung e. Aniu rui kahawmei thu ating thak pw khou nang ni ruatlou o. Heikumna nang ting thak pw khou ai ni ruatlou dat puni twmei tuang ramzian aniu kahaw e na. Zentelmei nunc rui, Jewsmei nunc guay rui, khat khat ta nzianmei tuang lun tei kumna zaengmei tiki Khristian tuang ramzian thu karaengmei ta nzian tiu. Nang ta siangdu siangdaloumei nunc ta nzian nina de salou e. Kung hak kam tuang la rey hei thu. Aniu panty khou thow ruina aniu ta zauczihmei ta karaeng ngam nina cho, ziang ngam nina cho? Kung ngan tuang e, karaeng khana aniu lung khou padikna nai khwan e. Simei gay makmei lungning na. Heikum tibi zaeng khou ruina nzian tiu, kaniw guay ta nzian tiu, Ravguangc rui nzianmei ramzian kumna. Aniu ta nzianloumei tuang ramzian di kumna. Kangamdaina nzianloumei tuang ramzian di kumna. Kaniw guay ta nzianlou tiu sa e. Kumna kaneimei latding khou aniu pa tow damei ruina, nang ta karaengmei nunc khang gay taanv talou tiu sa e. Aniu ta khum khang khangna, khum khang khangna aniu lung khou nai e. Ka Jisu Khrista rui saloumei thu, nang ta karaengmei guay khang nang rui gay taanv talou tiu. Nang rui gay la salou tiu. Nang ta lung kabiu, nang ta lung ti kabiumei guay khang tui, nang ruina, nang tuang gay taanv tu ruina, nang tuang gay lat tu ruina salou ti thei, kaniw panty khou ni gaymei kalaymei gang pung e. Taw how mak sini theilay thu. Kathumhmei khou ruina, nang ta siangloumei nunc khang suaihiamlou tiu. Aniu thu, aniu ta siangloumei nunc khang latgay sa da nim khe na, siang kata, siang dawlou ni e. Tiki thow kumhmei nang ta neihla makna siangloumei nunc khang tui nang ruina suaihiamlou tiu. Nang khang siang nrou papui thei nang ruina suaihiam nroulou tiu. Mi hei Jisu Khrista rui chamlou pui la re. Ravguangc tuang lulung thu hei e. Jisu Khrista ta cross saengluai khang khatni rey riuna chanui swna, tei suklouna, khatni cross tu khian biatlou mak e. Kamei rui ta kuaklou kan e. Kapu khou huayney kuaklou tiu, kaniw taanv bammei thay mak ge sa e. Kamei ruina gay taanv, gay lat, suaihiam lat. Heikumna padeihmei khou, nang ta rey riumei nunc khang, nang ta sw kasi kasamei nunc khang tui rav kalumlou tiu sa e. Aniu thu kalumlou khang kung how ding e. Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Nang ta rey riumei nunc khang tui, sa kasimei nunc khang tui huayneylou tiu. Huayneymei na ti the, aniu khang daic liangmei. Kaniw khang huayneylou tiu, mi thei Ravguangc tuang ramzian, Ravguangc tuang ramgay tei kaniw panty khou, kaniw kaikhunc khou padikna nai kan diu. Aniu huayneylou ti thei Ravguangc lat tu ruina, kangamdai kanmei tuang Ravguangc latkaeng tu ruina, kaniw panty khou kanglou bammei ti kumna, ta kanmei kang khou kanglou kumna bam khwan sini, Ravguangc latkaeng ruina kaniw panty tei hei tiilaalou dat puni. Ravguangc latkaeng ruina kaniw panty khou changzaylou puni. Kumna palou reymei khou sa kan kumna, Khrista tuang lat rui nangniw lungc khou changkhiuna nai bam kaniw tho. Kumna chuzaenghmei panty ruina aniu panty tei hei pum khatna swna, khatni chwn khatna swna bam kandiu khang, khatni Poubauhmei rui kuakloumei tei kumna aniu ni kuakmei laatow khang, khatni zian thaymei, zauzian thaymei, khatni khaeng thaymei ruina pheybaeng kumna piuna aniu bam kandiu khang, Saint Paul rui ni aniu tei kabai e. Jisu Khrista rui ni aniu tei hei nzian khang, zauczihmei ta nzian khang, aniu ta karaengmei nunc khang taanv gay talou khang, siangloumei nunc ta hei suaihiamlou khang, aniu ta zauczih karaengmei nunc ta khang tei rav kalumlou tiu twna salou e. Kinglou bammei kaguay khou Khrista rui nchamloumei tei aniu lung khou padikna nai kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.